Timor-Leste estabelese relasaun diplomátika foun ho nasaun sia iha mundu, maioria husi kontinente europeu. Segunda ne'e, embaixadór sira husi nasaun sia aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi hahú misaun iha Timor-Leste, no nasaun sia ne'e foin dahuluk estabelese relasaun diplomátika ho Timor-Leste. Embaixadór sira husi nasaun sia ne'ebé maka aprezenta karta kredensiál ba Xefe Estadu maka hanesan Repúblika Arménia, Repúblika Xipre, Jeórjia, Repúblika Kénia, Repúblika Malta, Repúblika Islámika Pakistaun, Papua Nova Guiné, Repúblika Sérvia no Repúblika España. Embaixadór hirak-ne'e rezidente iha Jakarta, Indonézia, Canberra, Austrália no Roma, Itália. Serimónia entrega kredensiál ne'e marka inísiu ofisiál ba misaun diplomátika husi embaixadór sira ne'ebé foin akreditadu iha Timor-Leste, reforsa nasaun nia kompromisu atu promove kooperasaun internasionál no harii ponte ho parseiru sira iha mundu tomak. Liuhusi komunikadu, Ramos Horta hato'o benvindu ba diplomata sira no hato'o apresiasaun Estadu nian ba estabelesimentu formál ba lasu diplomátiku no mós kompromisu firme atu hametin liután relasaun bilaterál ho kada nasaun nia reprezentadu sira. Aleinde hametin relasaun bilaterál, importánsia krítiku husi kolaborasaun internasionál ne'e atu hasoru dezafiu globál sira no promove objetivu komún sira relasiona ho pás, seguransa no dezenvolvimentu sustentável. Serimónia kredensiál ida-ne'e destaka Timor-Leste nia perfíl internasionál ne'ebé buras daudaun no espansaun kontínua ba ninia relasaun diplomátika sira dezde restaurasaun independénsia iha tinan 2002. Estabelese relasaun diplomátika entre nasaun ida ho nasaun seluk mak baze fundamentál atu promove dame, estabilidade no kooperasaun internasionál, no relasaun sira-ne'e permite dezenvolvimentu ekonómiku, protesaun ba sidadaun sira iha rai-liur no koordenasaun hamutuk hasoru dezafiu globál sira hanesan konflitu, pandemia no mudansa klimátika. Agostinho da Costa, GMN.